Electric pa niya tuud pa harap pa Maria. Electric pa niya tuud pa harap pa Maria. Hello, hello, hello. Okay na. Electric pa niya tuud pa harap pa Maria. Harap pa Maria, electric pa niya. Okay, okay. Naka-on na gear. On na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah. Okay na, tama rin. Tama rin. Alhamdulillah, pasal sumud na kitaniyu kunsum sa Muharram. Ika-1 sin Muharram kunsum. Bali, limabay na kātu'niyu in hangkatahun 1444. Kunsum, sumud na kitaniyu sa tahun 1446. In amu ini tahun natu', awal Muharram kunsum. Bali, alhamdulillah, pasal masi-masi ra man kitaniyu sa amu ini manga amal natu'. Manga amal sin kada isa kātu'niyu, supaya amu ini madawhat sin kada isa kātu'niyu in kasannyangan di ha dunya sambil madtu pa adlaw qiyamah. Biya' balikan ku, in hakikat sin dunya tungka sulag. Hati niya di' na kaw tuud maligtas ha dunya tungka sulag. Ika number one, kamatay. Yan, ini-declare na sin dunya in matay kaw. Maskin unu in rangku mu, pag-ibadat mu, ilmu' mu, kadayahan mu, asal na ini yan sin Allah i-ready kaw. Pasal kunsum kunisa, sipaun kaw sin dunya. Dari na makainu-inu kātu'niyu, biya' ba'gu-ba'gu ra kātu'niyu in sipa sin dunya si RC. Yari sa linya natu'. Yari ha linya natu', duun siya maglingkud. Bali, in meaning niya, nagdihil kātu'niyu sa katan kitaniyu mag-ready. Pasal sumunud kitaniyu. Sumunud, wayruun dugaing, yatabi na sumunud kitaniyu kani RC. Kaya, tagada siya naligad, pasal na-expire na in biya' kahantang power niya. Kaya na. Pasal biya' bayta' ku kaniyu in dunya ini, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', itud kaniya madtu pa pakuburan. Ya. Biya' da isab ha lawm sin tiyan, mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', pagwaun kaw ha lawm sin tiyan. Bali mataud na kātu'niyu in sign sin medyo-medyo hapit na siya itud sin dunya. Kaya, biya' da isab lecture ku kaniyu, basta kapatan na in umul, simud na kaw sa parkala' sin akhirat. Basta kapatan na in umul sin kada isa kātu'niyu, na laung sin manga ulama, biya' simud na siya sin palingki sin akhirat. Kaya, di' natu' kaingatan hadja, hawnu kaw yan, hawnu kaw kawaun ni malakal maut. Kapatan taglima, kaiman, kaiman taglima, kanuman, di' natu', way kitaniyu nakahati. Amura kuman, na asal na mayta' in agama Islam, sa' maski na way kitaniyu nakahati, malaingkan awn warning. Hati niya awn manga warning, supaya kaw maka-ready. Amuna yan in apabila maputi na in buhuk mu atawa pungut mu, ready na kaw. Apabila awn na simudja baran mu sakit, na ready na kaw. High blood, diabetic, unu-unu, na ready na kaw kay meaning niya pahati yan sa hapit na kaw. Ya, labi marayaw, na biya' pagpamalingki, na mamimi na kitaniyu sa amu ini mabaun natu' sa pa kuburan. Ya, amuna yan in amalus salih. Ikamaruwa, sigurado mayta' katu'taniyu, in katan-katan kitaniyu ha babaw sin dunya. Maskin unu pa in kamayaman mu, di' mu madawhat di ha dunya in parasahan, di'. Di'. Di' mu kananaman ha babaw sin dunya in parasahan, di'. Bawal. Pasal in parasahan ha lawm sin surga'. Okay, ha? Bawal da isab di ha dunya in istidi makananam kaw sa masimpit. Pasal in istidi masimpit naraka'. Unu niyu, ha? Maskin unu pa in rangku mu, kamayaman mu, kataud sin income mu, di' kaw tuud makananam sa parasahan di ha dunya. Mayta' unu in sample niya, mataud sin mu. Miyumuga kaw sa magkidnap sa anak mu. In parasahan biya' yan. Ya. Mataud sin mu. Di' kaw makatug sa pagtutal. In parasahan biya' yan. Ya. Wayruun parasahan niya. Damikkiyan na isab way sin mu. Na, di' magpak na isab in problema, unu in ibi mu sa pagkaun sin pamilya mu, di' na isab kaw makatug. Karna' wayruun parasahan. Way parasahan sa dunya. Ika number 1 na hakikat sin dunya, matay da kitaniyu. Ika number 2, di' mu madawhat in parasahan sa dunya, di'. Di'. Di' gyud. Kaya, yasa ta biya', lecture ku kaniyu, yasa ta biya' makawa' mu in parasahan sa dunya, apabila mapuun mu sa hambuuk ka adlaw atawa hambuuk ka timpu in tungka sulag. Unu niya, apabila makawa' mu in tungka sulag sa hambuuk ka timpu, hambuuk ka year, parasahan na kaw. Malaingkan never. Never. Unu yadtu? In tungka sulag yan, number 1, awn sin mu. Awn sin mu. Okay, okay, ha? Ika number 2, bukun kaw busy. Bukun kaw busy. Hati niya maluwag in oras mu. Ika number 3, healthy. Hati niya way sakit sin baran. Apabila mapuun mu in yan, nakawa' mu in parasahan sa dunya. Malaingkan masimpit puunun yaun. Irihil sin Allah kaymu yan, tagna' dihilan kaniya ka kondisyon sin baran, malaingkan way sin. Way sin, subul, subul kondisyon sin baran niya. Oh, Allahu Akbar. Malaingkan maskin kapi, di' pakainum sa kapi. Wala'. Kaya medyo tumaas na isab in umul niya, nakabak sa hinang. Nakabak sa hinang. Awn na hinang niya. Imi awn na sin niya. Kondisyon ni baran niya, malaingkan busy. Maski pagsambahayang, di' na makasambahayang. Oh, parasahan? Aku parasahan yan. Ika number 3, kailangan na magdungan. Healthy kaw, way sakit mu. Way sakit mu tuwan. Na in parkala' sin dunya, awn sin mu, awn oras mu, malaingkan nagtambak in sakit mu. Di' na mamu gumuwa' ha bay. Ha, way na di' gumuwa' sa bay. Ha, way hinang niya, ka-retire na siya. Allahu Akbar, ha. Awn amu ini, pensyon niya, income niya bulan-bulan. Malaingkan di' na makatindug, di' na makapanaw sa marayaw, pasal hipu sin sakit. Nahipu in bulsa niya sin maintenance. Unu parasahan niya yaun? Ya, hangkan laung sin manga ulama, di' mu madawhat in parasahan sa dunya, di'. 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 Ika number 3. Number 3. Wayruun maulung ha babaw sin dunya tunggal da in Allah. Mas maulung pa kani ina' mu, hi ama' mu, in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun maulung. Mayta' yadtu tuwan, maski nagpangkat in dusa natu', laung sin Allah, mangayu' kaw kāku' kaampunan. Ampunun ta kaw. Ya, maski nagpantak sirik in dusa mu, na laung sin Allah, pangayu' kaw kāku' kamaapan, kamaapun ta kaw. Allahu Akbar. Wayruun maulung ha babaw sin dunya, yasa tabiya' na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, alhamdulillah, nakabalik pa kitaniyu sa manga biya' ini hinang, amu ini muhadara, kada Sabado iban Ahad, dakula' ini ni'mat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu tuud, maskin duun siya paghajj ku, mataud makakita' kāku' magsalam, laung niya magsukul ustadz, mataud tuud in nakawa' namu' ilmu', ha pagmuhadara mu. Bukun tau Davao, tau dugaing. In meaning niya, dakula' in pakarihil ha ni'mat sin amu ini lecture natu' ini. Ya, mayta' manga tuwan, hambuuk da isab in kiyalasahan ka sin Allah. Hambuuk da isab. Hambuuk da isab in. Nagsambahayang? No. Naghajj? Di'. Bukun yan isab in kiyalasahan ka sin Allah. Mahilig kaw maghajj, mahilig kaw magsambahayang, magpuasa, di'. Di'. Unu isab in kiyalasahan sin Allah, matarang in hadis. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hadis. Hisiyu-siyu laung sin Nabi Muhammad in kalasahan sin Allah, narihilan niya sa panghati sa agama Islam ay jatu. Tapi pun nagsambahayang, nagpuasa, nag-itum, hituktuk, humikaw, wala' kibuglan in panghati niya agama Islam, wala'. Kiyalasahan ka sin saytan. Allahu Akbar. Matang pa in hadis, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Laung sin Rasulullah, in sign sin kiyalasahan sin Allah ha babaw sin dunya, dihilan sin Allah in utuk niya sa panghati sa agama Islam, kimugdan. Kimugdan, Allahu Akbar. Amu ini sign, bukun amu ini mataud in sambahayang. Apa in mataud in sambahayang, lahi pu sin bid'ah. Wala'. Kiyalasahan ka sin saytan. Allahu Akbar. Mayari na mija masjid. Ini baga in ilmu' niya wala' kimugdan. Kiyalasahan ka sin saytan, bukun Allah in malasa kaymu, di'. Ya. Yan in sign niya. Apabila kitaniyu makakawa' sa ilmu', mabaya' magdungug sa ilmu', ilmu' kimugdan. Mataud na ilmu' sa dunya, tumtuma niyu. Ha, 33 in ilmu' sa dunya, hambuuk na in kimugdan. 73. 73. 73 in ilmu' sa dunya magguwa'. Maglumba-lumba yan. Sa' laung niya kāku' kimugdan. Na laung sin Rasul, hambuuk na in kimugdan. Allahu Akbar. Na mika wayruun manga biya' ini manga lecture natu'. Na, nagsambahayang kitaniyu, nagpuasa, bingkuk in ilmu', wala' di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Ya. Bali, alhamdulillah, apabila kitaniyu, i-check natu' sarili natu'. Unu ba ini kiyalasahan aku sin Allah? Na simple hadja, maluhay, atura in knowledge mu. Atura in panghati mu pa agama Islam, kimugdan. Ya, kimugdan atawa wala'. Na mika wala', na laung mu kiyaruganan aku sin Allah, kiyalasahan aku sin saytan. Allahu Akbar. Yadtu na in kasimple niya. Bali manga tuwan, hangkan na in manga ulama, labi-labi da si Hasanul Basri, in kiyapamining niya sa ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, irihil mu kāku' in karayawan sin dunya. Pasal apabila makawa' ku in karayawan sin dunya, makawa' ku da isab in karayawan sin akhirat surga'. Wi, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Duwaa natu' yan. In question, unu in karayawan sin dunya? Sambahayang? No. Puasa? No. Hajj? No. Unu? Pangirab. Pangirab iban pag-ibadat. Ha ulihan sin pangirab mu, nag-ibadat kaw pa Allah, amuna yan in hasanatud dunya. Karayawan sin dunya. Ya. Bali manga tuwan, yari kitaniyu bihaun sa topic sin history ni Musa, in shortcut sin topic ini, pasal da isab sin ilmu'. Knowledge. Pasal in ayat ini, in sabab niya, nagkhutba ba, nagkhutba si Musa, nagdihil lecture. Piyarayaw niya tuud in pagbichara niya. Si Musa ini, na, nabi sin manga Israel. Musa bin Imran. Unu man yan? Musa bin Imran. Bali, awn kabakan naturun sa Qur'an, niya, Surat Ali Imran na. Na bukun yan, Imran. In yadtu Imran, amu ini pamilya ni Maryam. Kaya pamilya ni Maryam. Pasal in ama ni Maryam, na in pamilya niya isab, Imran. In pamilya niya. Tumtuma niyu. Ya. In duun sa Qur'an may Surat Ali Imran. Pamilya ni Isa yan. Amu ini ina ni Isa si Maryam. Kaya, biya' siya Zakaria, iban amu ini manga kaibanan na manga amu ini asawa sin ama ni Maryam, in yadtu manga tau, Ali Imran gihapun in pamilya nila. In nasabbut sa Qur'an, yan, amu ini pamilya. Bukun pamilya ni Musa ini ama ni Musa, si Musa bin Imran, atawa si Harun bin Imran. Ya, ini manga nabi, na duun sila naraak sa Egypt. Egypt, pa tumtuman niyu, Egypt. Bali, nagdihil nasihat si Musa. Piyalanap niya tuud in pagbichara niya. Pag-ubus niya, awn timindug subul ha manga Bani Israel. Laung niya, "Musa, biya' way na maingat ha babaw sin dunya, alumabi pa kaymu." Pasal kiyalanapan tuud. Musa, laung niya, "Biya' way na kaingatan ku mas maingat pa kaymu ha babaw sin dunya." Bali simambung si Musa sa amu ini, huna-huna niya ba? Hati niya biya' bana-bana niya. Laung niya, "Mari, way na." Mari laung ni Musa, "Mari, way na." Yadtu bukun niya tu pagabbu sa, tutal sin akal niya. Tumtuma niyu, bukun amu ini pagabbu, di, di, di. Tutal sin akal niya, wala na. Propeta. Allahu Akbar. Harun-duun da. Ha uliyan sin pagsambung niya. Sa mari way na. Timurun si Jibril. Laung niya, "Musa, awn pa duun ipun sin Allah, bukun nabi, mas maingat kaymu." Pasal sin si Musa, kalanaban tuud manuntut sa ilmu'. Ganahan tuud siya. Laung niya, "Ya Allah, ihindu' mu kāku' hawnu in lugar niya kakadtuun ku, kamanuntut aku sa ilmu'." Taniyu, ha? Hati niya, kadtuun, panahun niya. Bukun bihaun katu'niyu ini. Di' da kaw manaw. Allahu Akbar, ha? Yaun da kaw maglingkud, magdungug. Si Musa, "Ya Allah, hawnu? Hawnu ku kabakan in mas maingat pa kāku' yaun? Kay in kabayaan ku, makawa' ku in ilmu' niya, ka supaya aku in number umbus sa maingat sa dunya." Laung sin Allah, "Kabakan mu siya sa Majma' al-Bahrain. Ha pagbakan sin duwa a dagat, dagat pula iban dagat puti'." Nag-ready na si Musa, kakadtuun niya, kaingatan niya in bulan, in panahun in yadtu. Bulan. Allahu Akbar. Panahun, supaya hadja makakawa' sa ilmu'. Laung niya, "Ya Allah, unu in sign sa kiyabakan ku na in lugar niya?" Laung sin Allah, "Pagbaung kaw sa tahay." Pagbaung kaw sa tahay. Nagbaun na siya ha tahi, ini para niya sa bata'-bata' niya, si Yusha bin Nun. Si Yusha bin Nun na isab ini, na nagserbisyu kani Musa, supaya hadja makakawa' sa ilmu' ni Musa. Tumtuma niyu in manga kamaasan tagna', in estudyante, duun na maghula' sa ustad, magtagad sa manga irak sin ustad yan, supaya makakawa' sa ilmu'. Si Yusha bin Nun, apu ni Yusuf, apu niya. Ya, pagguwa' ni Musa, na laung niya, "Magserbisyu aku kay Musa, ka supaya aku kapiksikan maniyu-tiyu sin ilmu'." Nagserbisyu. Laung ni Musa, "Yusha bin Nun, kailangan manaw kita, lawagun ta in mas maingat kāku' yaun." Ha lawm sin Allah. Sa manuntut kita sa ilmu'. Ha laung sin Yusuf bin bata'-bata' niya. Huun, laung niya, ustad. Na laung niya, ready kaw sabaun. Kaunun, iban isda' tahay. Laung sin Musa, "Ya Allah, unu in sign sin yan na kami sa area sin tau yan?" Na laung sin Allah, "Apabila in tahay yan mabuhi'." Tanay sabay miracle lah. Apabila in tahay yaun, mabuhi'. Malaingkan si Musa nakaingat in bata'-bata' wala'. Sa mabuhi' in amu ini tahay yaun na isda'. Dimatung na sila sa amu ini Majma' al-Bahrain. Amu laung sin manga ulama Bahrul Furus, Bahrul Rum. Duun na sila. Awn batu-batu malaggu', naghali-hali sila duun, hati niya biya' natutug hangkaray. Allahu Akbar. Nakalipat na tiyu'-tiyu' ba? Na laung ni Musa, "Tindug kita ka, go! Manaw pa kita," laung niya. Panaw na sila, medyo-medyo malayu' na. Laung niya, "Bata', abri kay amu ini, baun ta ka, kumaun kita ka, hiyabdi na kita." Laung sin bata'-bata', "Musa, kiyalupahan ku. Nakabin duun sa amu ini batu-batu yadtu, ha? Piyaghali-halian ta, kiyalupahan ku." La ilaha illallah. Biyalikan nila. Pagbalik in tahay, limaksu' ha dagat. Amu in laung sin Allah, laung sin, وقال ذلك ما كنا نبغي, نبغي. Amu na ini laung sin Musa, iyalawag natu'. Laung niya, "Kabakan na in amu ini, tau ini mas maingat kāku'." Kaya, iyurul nila in amu ini limpa sin kuwan yaun, isda' yaun na tahay nabuhi'. Duun sa amu ini buhangin, sambil pa dagat, sa dagat na isab, in labay, katan labay ha dagat, di' malawa'. Hawnu lumabay siya, yaun da man in amu ini, limpa sin labayan niya. Na iyurul hi Musa na iban hi Yusha. Oh, iyurul niya na. Sambil dimatung sa hambuuk pupu', iyatungan nila si Khidr. Ipun sin Allah, maas-maas. Laung sin Musa, "Assalamu alaykum." Laung sin maas ini, "Wa alaykum salam." "Kaingatan mu aku?" laung niya, "Maas." Laung niya, "Ikaw si Musa, rasul, propeta." Laung niya, "Huun, huun." "Mayta'," laung niya, "unu in kiyari mu kāku'?" laung niya, "yan, ikaw nabi kaw, mayta' miyari kaw?" Laung niya, "Mabaya' aku," laung niya, "manuntut kaymu sa ilmu'." Ilmu'. In ilmu' yan na panuntutun ni Musa, ilmul ghaib. Ilmul ghaib. Tumtuma niyu, ah. Pasal in ilmul ghaib sa dunya, maskin hangkatiting in ilmu zahir, di' umatu. Amu ini ilmu matampal, ka i-compare mu sa ilmul ghaib, maskin biya' hangkatu lang, hangkatu. In ilmu zahir. Mas maluwag in ilmul ghaib. Hangkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Surat Baqarah, الذين يؤمنون بالغيب. Ghaib iyuna sin Allah. Pasal mas dakula' ilmu' in ghaib sa dunya dayn sa ilmu' matampal. Allahu Akbar. Laung sin Khidr, di' ka makapas. Di' ka laung niya makapas. Laung ni Musa, "Mayta' na aku magtisa, di' aku makapas, way pa kita," laung niya, "nakapagtistingay." Na, balikan natin ayat. Ampa natu' i-continue. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Pagbayta' ni Jibril sa umpama maingat kaymu. Simud sa akal hi Musa, in lawagun niya in niya na maingat. Maskin pila tahun paglawagay. Okay, laung ni Musa. Bukun hadja hangka adlaw, hangka simana. Ka laung sin Musa, huquba. In huquba ini, maskin pila tahun, lawagun ku, lawagun ku, laung ni Musa. Amu ini meaning sin, أو أمضي حقبا. Maski laung ni Musa, maubus pa kaku' in tahunan paglawagan kaniya. Continue. Basta makakawa' ku dyan sa ilmu'. Mayta' yadtu? Kaingatan sin manga nabi in, wayruun lawang sin surga' taban na knowledge. Wayruun lawang sin parasahan taban na knowledge. Wayruun lawang sin parasahan sin duit tabi' knowledge. Wayruun lawang sin dumayu' parasahan sin pamilya tabi' knowledge. Ya. Hangkan na bihaun ini, tiyu-tiyu da in manuntut sa ilmu' sin Allah, pasal kaignorante, sa' in panghati niya in ilmu' sin Allah, wayruun mapala, wayruun makawa' duun. Mayta' laung niya paiskulun ku in anak ku duun, mahinang hadja pakil. Allahu Akbar. Pasumbayun sa manuk atawa dihilan sadaka lang. Kita' niyu kakiput. Kakiput sin u sin manga tau bihaun. Amuna ini manga sabab di' na mapaiskul sa madrasa. Pasal laung niya, wala' sampus niya. Allahu Akbar. In manga nabi, di, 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 di. Maskin tahunan, in paglawag ku sa tau yan na maingat, supaya aku makakawa' sa ilmu' niya laung sin Musa. Pasal kaingatan sin manga nabi in, amuna in lawang sin parasahan sa dunya, iban parasahan sa adlaw kiyamat, iban lawang agunsi sin surga'. Ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maskin unu in pag-ibadat mu duun, way ilmu' mu, di' kaw makasud sa surga', di'. Di'. Never kaw makasud pa surga' maskin nagsambahayang kaw, magtahajjud kaw, magpuasa kaw, maghajj kaw. Wayruun pangirab mu sa agama mu. Di' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena kaw na tuwa. Bali laung ni Musa, ha bihaun ini laung niya bata'. Amu ini bata' niya pata, si Yusha bin Nun. Bihaun ini laung niya bata', nakaingat aku sa awn pa mas maingat kāku'. Pasal laung sin Allah, Musa, ampa tumarang in bichara mu ini, ikaw in maingat sa hantang dunya, apabila makawa' mu in ilmu' sin tau yadtu. Bang ka di' mu makawa', siya in mas maingat kaymu. Allahu Akbar. Na laung sin Musa, lawagun ku in ustadz yan, paskin tahunan, in lumabay lawagun ku. Amu in laung sin Allah, لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. Yadtu parkala' niya, miyanu na si Musa. Pagdatung duun sa amu ini piyagbakan sin dagat puti' iban dagat pula. In kaibanan dagat sin Paris iban dagat sin Rome. Diyatungan sila sin karu'. Pasal nagpapanaw. Nakakita' sila sa batu, na laung ni Musa, "Bata', maghali-hali kita duun." Na siyempre, naghali-hali sila, biya' na lawas sila tiyu-tiyu nakatug, inibutang sin bata' in amu ini baw niya tu isda'. Pagbati' ni Musa, laung niya, "Bata', continue in panaw." Kimuntinyu in panaw nila, kiyalupahan sin bata'-bata' in amu ini biya' basket-basket taliyunan sa bahun. Kaya, na duun na nabuhi' in isda' tahay. Sa pagbiin niya tu, limaksu pa baba, naghibal-hibal harap pa dagat. Allahu Akbar. Tani miracle sin Allah Subhanahu. Bali, sambil kiyabakan ni Musa in ipun niya yaun na si Haydar, in pangan niya si Haydar. Mayta' yadtu mas maingat siya kani Musa? Pasal in sikritu sin ilmu', tumtumun itu. Umabaya' kitaniyu sa sumud in ilmu' sa baran natu', utuk natu'. Kailangan magsipat kitaniyu ha rahma. In meaning sin rahma, maluuyun, laung sin Binisaya. Maluuyun, maulung, malasa. Apabila in manusiya' ka maulung iban malasa, makaminsan na siya magdungug sa ilmu', sumud. Sumud. Ugaid apabila in tau ka matugas in atay, kuriput, ngaruga sa pagkahi niya, maskin makamilyun pa kaw maglingkud, magdungug, maskin na hambuuk ka kalima wayruun makawa', wala'. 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 Kaya, pasal amuna ini bichara sin Allah, آتيناه رحمة. Mayta' laung niya Musa mas maingat kaymu si Haydar, pasal dihilan namu' siya maluuyun. Allahu Akbar. Maulungun, rahma. Bali duun kiyawa' sin manga ulama, in katan-katan estudyante ka, mabaya' sa makakawa' sa ilmu', kailangan mababa' in dahan niya. Mababa' in dahan niya, maulungun, mapasinsya, makaum ilmu'. Ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amura kuman, na sawpama aturun ta history nahitabu' kanila, sa laung sin Haidar, di' ka makakaya. Magguru kaku', di'. Laung ni Musa, testingan ba, testingan. Na laung niya agreement. Katan-katan amu ini, makita' mu hinangun ku, no question. Laung ni Musa, approve. Approve. Na laung niya, naghati na kita. Naghati na kita, laung ni Haidar, laung ni Musa, "Oh." Na first time, simakat sila sa bangka'. Bangka' bagu'. Bagu'. In tagdapu miskinan. Yan na isab in istinbat sin manga ulama in magdipirinsiya pakir iban miskin. Kay miskin, awn pa alta' niya. In pakir, wala'. Kita' niyu ba na lima sakin. In bangka' yadtu, bagu', in tagdapu, miskinan. In pakir, way bangka'. Pagsakat ni Musa iban si Haidar, kimawa' si amu ini Haidar sa inilungag niya sa kid sin bangka'. Hati niya biya' katutukul, tukul niya. In style na isab sin Nabi, di' makakita' sa hinang wrong, yatabi na makabichara. Yan in sign sin mu'min, apabila mu'min ka makakita' sa hinang langgal sara', di' makasabar, di'. Pero mi ka mu'min, ayus lang. Ala bukun ka mu'min. Kailangan maka-react kaw. Laung ni Musa, "أخرقتها." Mayta' laung niya, liyungagan mu in kid sin bangka' sin manga miskinan yan. Way na laung niya, malunod na sila. Laung ni Haidar, agreement. No question na. Na laung niya, kiyalupahan. Kiyalupahan laung sin Musa, kiyalupahan. Ayaw ku laung niya kawaa ha dusa, ayaw mu ku laung niya dihili dusa sa kiyalupahan. Na laung sin Haidar, dihilan ta kaw chance makaminsan. Dimatung na sila sa amu ini pupu', nagpanaw na sila. Nakalabay sila sa bata'-bata', 10 tahun, nagpapanayam. 10 tahun pa 12 tahun. Tiyawag niya in bata'-bata', ampa niya gikuan in liyug sin bata'-bata'. Miyatay in bata'-bata'. أقتلت نفسا زكية بغير نفس. Laung ni Musa, unu na kaw laung mu Haidar, mayta' piyatay mu in bata'-bata' way dusa? Laung ni Haidar, biya' nakalupa na isab kaw yan. In agreement, no question. Laung ni Musa, ho, no question. Dili aku laung niya makaminsan. Apabila laung niya makapangasubu pa aku kaymu sa ikatu, magputas na kita. Laung sin Haidar, ho, kasi katu. Miyanaw na isab sila. Miyanaw. Nakaratung sila sa baryu Dimagpak hikakuriput. Baryu Dimagpak hikakuriput sin manga tau niya. Mangayu' tubig, manambul ha lawang. Mangayu' pagkaun, damikkiyan. Di' sila mangdihil. Awn problema nila, dān nila, di' sila, in dān nila nadisturbu sin amu ini hag, agaligad. Makapila sila magtabang-tabang, di' makakaya kadakula hag. Pinakakuriput ha manga tau. Laung ni Haidar, alis, aku in bahala'. Na nakaminsan na hadja ini tuud hi Haidar, nakatindug sa marayaw. Laung ni Musa, unu na kaw laung niya. Pinakakuriput ha manga tau ini, di' mapakaun, di' magpainum. Mas marayaw laung niya, ba'gu mu tiyabangan sila, unu ba ini, nag-agreement sa, painumun kita atawa pakaunun kita. Allahu Akbar. Na laung ni Haidar, magputas na kita. Pasal nakalanggal kaw sa katan agreement. Malaingkan laung niya, ba'gu kita magputas, Musa, isuy-isuy ku kaymu in katan hinang ku yadtu. Tadi ba? In yadtu hinang hi Haidar, bukun sa baran niya, kaluuy. Tadi hangkan laung niya, maluuy. Mabaya' kaw kumawa' sa ilmu', maulungun kaw. Makakita' ka sa taymanghud mu, di' makapagkapi, "Uy, kapi mu." Dihilan mu pan atawa unu duun, dihilan mu. Maluuyun. Sumud in ilmu'. In hinang ku yadtu laung niya, aliyara ku, in bangkay atawa bagu kanamiskinan. Way ka hadja laung niya nakahati, ha. Pasal in topic ku kaymu gaib. Duun sa taykud sin amu ini dagat yadtu, awn duun king, katan-katan lumabay ha bangka bagu, kawaun niya. Na makaulung-ulung laung niya manga miskinan. Kita' ba? Makaulung-ulung laung niya malawa' kanila in bangka. Supaya laung niya di' makawa', kasigurado lumabi sila duun. Pagtawag sin king, kita' niya buslut. Laung niya, larak, di' ku, balik, balik. Way nakawa' laung niya. Ulung sa manga miskinan. Allahu Akbar. Pasal na isab laung niya sin bata'-bata' yadtu laung niya, pikul ku miyatay. In maas sin bata'-bata' yadtu laung niya nag-ibadat saliha. Ina' niya iban ama' niya marayaw, ibadat. Malaingkan laung niya Musa, paglaggu' sin bata'-bata' yadtu, marasa karupangan in duwa maas, sin karupangan sin anak yaun. Bulaug in anak yaun, mara niya in duwa maas niya. Hangkan na laung sin Musa, marayaw patapusun na. Laung ni Haidar, marayaw papatayun na. Sambihan lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawnu yadtu na isab, ulung sa duwa maas. Allahu Akbar. Pasal na isab laung niya sin hajat tu galigan, piyabuntul ku, maskin manga kuriput in manga tau niya, ulung ku na isab laung niya sa duwa yatim. In tagdapu sa bayaw naggaligad, duwa yatim, miyatay in duwa maas niya, in yan manga bata' yan, way pa nabalig. Awn laung ni Haidar ini tapuk sin maas, alta' ha lawm sin bayaw. Ini tapuk alta'. Apabila laung niya maligad, makaguwa' in alta' yaun, asibi pa sila. Kawaun sin manga tau. Allahu Akbar. Supaya di' laung niya gumuwa' in alta', piyabuntul ku laung niya ka supaya in amu ini alta' yadtu, istiri di' pa kabakan. Sarang-sarang paglaggu' sin manga yatim, ampa nila kabakan. Awn na akal nila. In katan yadtu laung niya, hinang ku, luuy. Luuy katan laung sin Allah, laung sin Haidar, ha? Hangkan na duun natu' nakawa', umabaya' kitaniyu sa, makakawa' kitaniyu sa ilmu' a insakto, ilmu' a matarang, ilmu' a kabayaan sin Allah. Kailangan in pusu' natu', di' natu' lawaun sa pusu' natu' in kaulung, ha? Amu ini kalasa sa pagkahi. Kaya, igun natu' in kajangki, igun natu' in kainjil, igun natu' in kanapsu. Apabila maig yan, na sumud in ilmu' a kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in sabab niya, duun nagkisa, sa kisa sin Musa yan, Haidar, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In nakawa' natu' da isab ikaruwa, maskin unu in kaingat mu, maskin unu in lagguan ni'mat sin Allah kaymu, ayaw mu iyana in aku na in pinakamarayaw ha babaw sin dunya. Di', di'. In ibayta' mu, ni'mat sin Allah. Ulung sin Allah Subhanahu. Mataud in alta' ku, ini way ku, ini bukun ini akal ku. Dihilan aku sin Allah, ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaku'. Ayaw mu angkuna. Ha? In manga anak mu nakapas degree. Ayaw mu imayta' ina. Pasal laung niya, maisug ba aku laung niya magtarbiya sa anak ku. Ha, hati niya istrikto aku. Ayaw. In ibayta' mu, ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal supaya kaw ganapan sin Allah, in amu ini ulung niya kaymu. Ugaid umika iyan mu, yan laung niya. Pasal ka-bright ku, pasal naka-degree aku, nakapas aku sa biya' ini. Hangkan na laung niya mataud in alta' namu'. Karagaan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in rizki sin Allah, surkat niya, di' makawa' sin ka-bright, di' makawa' sin degree, di' makawa' sin unu-unu. Unu in makakawa' kaniya? Luuy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, maniyu-tiyu, opening sin lecture natu' bihaun. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangayu' kitaniyu pa Allah sa dihilan kitaniyu umur, ha? Kitaniyu umur. Hati niya mangayu' kitaniyu pa Allah sa di' pa automatic sumunud kani arsi. Ha, hati niya dihilan kitaniyu pa manga paniyu-tiyu umul, ka supaya kitaniyu makahati sa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu, sawpama 100 in ilmu' sin Allah sa dunya, na mari manga 20 pinakawa' natu', 80 pa wala'. Allahu Akbar. Malayu' pa kita di' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha? Hangkan na kailangan gumanap kitaniyu, gumanap magdungug sa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. صلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ikuan mu gira.